Breiðablik tók á móti FO í fyrstu umferð Pepsi Max deildar kvenna og Berglind Björg kom heimakonum yfir strax í upphafi leiks. Blikastúlkur sóttu harta nýliðunum sem stóðu vörnina vel með Sigríði Láru Garðarsdóttur í miðri vörninni en hún kom til liðsins frá IPVF fyrir tímabilið. Blikar leiddu með einu marki gegn engu þegar að venjulegum leiktíma var lokið en þær voru ekki hættar. Alexandra Jóhannsdóttir bætti við öðru marki á annarri mínútu uppbótartíma og áður en flautað var til leiksloka bætti Sveindís Jane Jónsdóttir við þriðja og síðasta marki leiksins. 3-0 voru lokatölur á Kópavogsvelli. Loka Elínu mettu aðeins 90 sekúndur að koma Val yfir í opnunarleik Íslandsmótsins þar sem Íslandsmeistararnir tók á móti KR. Elín Metta var aftur á ferðinni skömmu síðar. Tvöfaldaði forystu Vals kvenna og Hlín Eiríksdóttir skoraði svo þriðja mark Vals áður en flautað var til hálfleiks og staðan því 3-0 í hálfleik. Káringum tókst ekki að saxa forystu Íslandsmeistaranna í síðari hálfleik og leiknum lauk með 3-0 sigri Vals. Nýliði í Pepsi Max deildinni í ár en liðið hefur ekki spilað í efstu deild síðan 2015. Eyjakonur enduðu síðasta tímabil í 8. sæti. Það tók heimakonur innan við 6 mínútur að brjóta ísinn en nýja Votford skoraði 2 mörk fyrir heimakonur í fyrri hálfleik og staðan 2-0 þegar komið var í hálfleik. Mía lagði upp þriðja mark Eyjakvenna á 53. mínútu en eftir það hrukku gestirnir í gang og svöruðu með 2 mörkum í röð. Leikurinn sem var æsi spennandi endaði með naumum 4-3 sigri IPVF. Syngar unnu Valskonur í meistarakeppni KSI í síðustu viku og ætlar liðið sem er ríkjandi bikarmeistari sér stóra hluti í sumar. Þær byrjuðu betur í Árbænum í gær en heimakonur virtust taugaóstyrkar í upphafi leiks. Þær hristu það fljótt af sér og gáfu meisturunum ekkert eftir. Selfoss fékk fínt færi á upphafsmínútum leiksins þegar Tiffany McCarthy komst í gegnum vörn Árbæinga en hinn unga og efnilega Cecilia Rán Rúnarsdóttir varði vel. Staðan var 0-0 í hálfleik en í síðari hálfleik hrukku skipulegar heimakonur í gírin og fyrsta á eina mark leiksins kom á 54. mínútu. Sólveig Jóhannesdóttir Lassen kom boltanum inn á Bryndísi Örnu Níelsdóttur sem hitti hann illa. Boltinn barst á Evurut Ásdórsdóttir sem kom honum í netið. Á loka mínútu leiksins fengu Selfyssingar kjörið færi til að jafna leikinn þegar vítaspyrna var dæmd eftir að Katla María Þórðardóttir braut á Dagnýju Brynjarsdóttur. Magdalena Anna Reimus fór á punktinn en skaut framhjá og fylkiskonur fóru með 1-0 sigur á heimavelli. Frábær byrjun í Árbænum. Á Akureyri tók Þór Káa á móti Stjörnunni. Heimakonur voru öflugri og var fyrsta mark leiksins þeirra á 16. mínútu. María Ólafsdóttir Gross slapp í gegnum vörn gestana og framhjá markmanni Stjörnunnar og skilaði boltanum í tómt markið. Heimakonur héldu áfram að spila vel og bætti Karen María Sigurgeirsdóttir öðru marki heimakvenna við leikinn á 32. mínútu. Staðan 2-0 Þór Káa í vil í hálfleik. Hulda Ósk Jónsdóttir bætti þriðja markinu við á 51. mínútu en María Sól Jakobsdóttir minkaði muninn fyrir Stjörnunnar rúmlega mínútu síðar. Á 57. mínútu innsiglaði Karen María 4-1 sigur Þór Káa.